Sa man akong message sa mga ha? Sa man? Hmm, wala lang. I just want you to know na kanang maski nagbago ka a little bit, love lang gyapon ta katon. Kana magulat jud ko sa mga diri. Wala jud to nagbago akong promise sa imo ha. Gitnatupad jud na ako. I'll keep my promise jud. I hope ikaw pod do kabalo ta nga nagbago ka. I don't know, a bit or dako ba. Basta please pod we balik po tong anton dati. Tong anton gud dati na super sweet with all of the care, with all of the call almost every week. Kung mingawon, haya, almost every day. Dapat kanang keep in touch lang always. Tapos para karon di ba I texted you na mag-chat ta tapos wala jud ko ning abot lain kay ka nakaka sa Ibaraki, but I know naa jud ka chance na mag-chat ta pero wala jud ko nimo gi-inform, ay kainis, pero okay lang. Basta always bear in mind na I love you very much. Dili jud ko mo bag-o, promise. Though, sa pana, I mean, sorry kung usay ma-offend ta ka, kanang kasukon ta kayo, no, kanang malitahan ta ka, sorry. Siguro kuan lang, dala lang siguro na sa, wala lang, basta dala lang siya. Basta, kanang ingat na lang dira always. Kanang I keep my promise jud. I hope ikaw pod. And I love you very, very much. Okay? I love you. I miss you.